Parey mon ti'n dir pli boner dan topik konversasyon, nou pou koz en pti pe lo sa size swisid, la ki nou dan en letan COVID-19. Fas a COVID-19, i pa en letan pour al komet swisid, parey nou dir, sa mwan Septanm ki nou pe koz la, nou pe koz li, nou pe dedye li a swisid, be lazournen swisid li menm ti le 10 Septanm. Alor, mon envite pour la bomaten, Miss Anna Liza Labiche, ki en clinical psychologist dan Departman Lasante, ki zwenn mwan pour donn en pti pe plis, koz en pti pe plis lo prevansyon, sitiasyon aktyel osi, ki mannyer nou pe deroule la avek COVID-19. Fer ou konfortab pour topik konversasyon. Bonzour, Miss Anna Liza. Bonzour, Carol. Konman ou sava la bomaten? Mon tre byen, mersi. E ou? Mwan osi, mon tre byen, mersi. Selman, ou pe antann sa dife konmsi en pti pe enkyetan. Wi, wi, sa, definitivman, definitivman. Me selman, blessing la bomaten. Wi, definitivman, selman ankor la, mazinen nou bann dimoun i fatige, ou konnen nou bann travayer, firefighters i fatige, so, yeah, yeah, yeah. But zot konnen, zot annan kouraz, mon krwar zot ava give it until ziska dernyen bout, definitivman. Dan tou sort fason. Sa i enportan, wi. Apre, ede osi parler, nou bezwen zis ekoute ki nou ganny dir pour fer. Mon krwar parler sa i en pli gran led more than anything. Konnen ler dimoun pe korpere, I think parler i tir en kantite stress lo bann ki bezwen. Ki pli bon fason, korperasyon, solidarite. Definitivman. Nou tous en pti pe lo nou size, Miss Anna Liza, nou pe koz lo World Suicide Prevention Day. Son lazournen li menm ti le 10 Septanm. Ti le 10 Septanm, wi. Selman, Departman Lasante in dedye sa mwan antye pour koz lo sa size swisid. Wi, wi, wi. En pti pe plis detay. OK. Usually ki nou fer, akoz le 10 Septanm i tonm World Suicide Prevention Day, ankor mon le met lanfaz lo prevention, akoz ki nou pa anvi promot swisid konman en eleman, me sa ve, nou anvi promot sa prevansyon, ki mannyer pour anpes en dimoun reach to the point kot i pou anvi attempt suicide, OK? And ki nou'n deside pour fer tou le lannen, nou, vi ki li konmans le 10 Septanm, nou prolong it ziska le 10 Oktob, akoz ziska at least le 9 Oktob, akoz le 10 Oktob nou antre dan nou zournen lasante mantal. E prezan li osi nou prolonz li pour en mwan, pour nou antre dan nou National Psychology Week, ki li osi nou, konnen nou pran en pe letan pour dedye a bann issues of lasante mantal. Savedir i tonm apepre avek kanmarad ler ou gete. E wi, i tonm apepre kanmarad, yes, definitivman. Me selman depi ler COVID in konmanse, nou'n port nou latansyon, konsantrasyon depi apepre Zanvye, nou kapab dir, ziska la kot nou'n arive, eski ou annan okenn sif ki pe demontre en increase dan swisid? Non, pa direkteman. E ankor ler nou koz swisid, nou koz de eleman. Nou koz bann complete suicide, kot en dimoun i aktyelman pran son lavi e napa nanryen vreman ki nou kapab fer, akoz i mor, sa dimoun i passed away. E nou osi annan en konponan attempt suicide, kot dimoun i attempt suicide, me selman zot pa neseserman complete li. OK? En kantite mit ki dimoun i fer sa pour latansyon, dimoun i fer sa pour this, this and that. Nou pa vwar li dan sa laliny. Nou, as long ki en dimoun i attempt suicide, pour nou sa i en ka kritik. Alor, nou deal avek, e nou prosedir, usually, si en dimoun i vin kot lopital, i annan kantite dimoun pa vini, me si en dimoun i vin kot lopital, zot ganny vwar par en physician, zot ganny admit 24 er, zot vwar en psychiatrist avan ler zot ale, zot osi vwar en sikolog. So, nou annan en plas solid dan Minister Lasante pour bann attempts. OK? Me selman mon pa pou dir nou annan en increase dan number of suicide attempt ki related to COVID. Mon pa pou dir sa. I annan en kantite difikilte, obviously, dimoun in pas en kantite difikilte, i annan en pe kriz ki annan serten dimoun ki ankor pe pas ladan, me selman pa neseserman suicide attempt or complete suicide ki endike, ki direkteman related to COVID. Ki mannyer i ganny klasifye sa bann? Sa bann lezot, parey ou dir kriz, en pti keksoz. I mean, dimoun i vin ek en crisis, petet, kot i pe santi li. Akoz swisid i en konponan of, kekfwa, de trwa kondisyon, OK? Parler dimoun pou attempt suicide oubyen pou complete en suicide, akoz zot annan en maladi ki nou apel bann schizophrenia, bann maladi parey, bann maladi mantal, kot zot tann lavwa. E parler sa lavwa i donn zot direktiv, fer tel keksoz, al deor, oubyen mont, konnen i donn zot kantite direktiv. So parler zot respond to sa direktiv baze lo sa ki zot pe tande. OK? Bann dimoun ki annan serten maladi mantal. OK? Apre i osi en konponan depresyon. OK? So si en dimoun i depressed, enn son bann konponan se suicide. So sa lanvi petet pour fer, konnen, there's this hopelessness, helplessness, kot zot pa pe vwar, parey nou dir, light at the end of the tunnel, zot pa pe, zot konnen, there's this en pti pe darkness and all that. It's the end of the world, it's the end of the world. So, i ariv sa pwen kot zot sa lide i pas dan zot latet. So, nou apel sa bann suicidal ideation, kot sa bann, ou annan bann suicidal thoughts, oubyen suicidal ideation, kot sa lide i vin dan latet. E sa moman kot nou vwar en dimoun i pa tro byen, i enportan pour nou demann li, kantite fwa nou osi krwar ki si mon koz ek li lo swisid, then savedir i pou mazinen pour li attempt. Non, kantite fwa, sa lide petet dan zot latet already, zot pe mazin en pti pe lo la, akoz, parey mon dir, sa fernwar, ou pa pe vwar pli lwen ki sa. Laklerte. Okenn laklerte. So, if anything, ler ou demande, ou donn sa dimoun sa loportinite pour li express. OK? Akoz nou dan nou klinik, nou toultan demande, eski sa i en keksoz ki pas dan ou latet? If anything, sa dimoun i ganny sa soulazman pour kapab dir, wi, me selman mon pa pou fer nanryen mwan, akoz mon larelizyon, mon pa pou kit mon zanfan, mon pa pou fer ditor mon fanmir, bann keksoz koumsa. So, dimoun i pou, zot rezonnen, dan lamazorite leka. I annan enn de ka ki dir ou, miss, wi, mon pe mazinen, actively, mon menm fer bann plan ki mon pou fer, bann lentansyon ki mon annan pour fer. So, tousala nou explore, and then nou donn bann lentervansyon apropriye. Me selman akoz ki toultan, letan tou sa bann keksoz i arive, zot ganny sa pti kriz, ou pa konnen zot pou fer, it's the end of the world. Me selman akoz swisid i opsyon nimero 1 ki vini? Parey mon dir ou, akoz i pa ler, ou zis pa konnen ki pou fer ankor, nepli konnen ki pou fer. Ne? And most times, mon pou dir ou pa ler, most dimoun ki pou vin kot nou petet avek en kondisyon depresyon, parey mon dir ou, suicide i en konponan depresyon. Lamazorite pa pou dir ou zot anvi swiside. OK? Selman pou annan sa pti group dimoun. E ou pou toultan annan sa, akoz en group dimoun petet en pti pe pli vilnerab, ki annan en pti pe less coping skills, ki en pti pe fatige lavi, ou konnen, dan sonm, ou de trwa fwa konmsi, pa lor, zis fatige ganny ansonmen, ou konnen. And, e dimoun i ariv lo sa pwen, 'cause they feel that hopelessness, that, ou konnen, pa pe kapab fer nanryen ankor pour son lekor. So, mon pa pou dir, obviously, pour nou, ler i arive, ler nou annan en ka, pour nou, i alarman, e nou, konnen, fer tou zefor, met tou bann mendev ki nou bezwen mete lo la pour sey rezoud, pour sey help sa dimoun at least. It's not about rezoud zot, petet zot konfli ki zot pe pas ladan, me zot difikilte ki zot pe pas ladan, me sey fer sir ki nou kree sipor, nou kree lankadreman pour sa dimoun, e parey nou fer sa, on a, konmsi parey on a 24 hour basis ki the next morning nou war sa dimoun, or the next hour nou pou call sa dimoun, next hour nou pou call, definitivman, definitivman. Sa i ler dimoun i vin dan nou servis, e zot annan, parey mon dir ou, sa bann suicidal ideation, kot zot menm, kot sa bann mazinasyon, parey mon pe dir, e zot menm pe ariv lo sa pwen kot zot anvi, zot pe fer bann plan ki zot pou fer. OK? So. Me dan ka kot sa dimoun pa vini kot zot, i tonm dan depresyon, konmsi parey lavi in bat li, in fatig li, i pa'n zanmen kapab ariv kot zot, li in tonm. Kekfwa se li dan son lakaz, in tonm dan tou sa depresyon li menm. Ki zot fer la? Zot ganny call en dimoun ki fer zot konnen, oubyen ki, what do you do? Usually nou pa pou sorti kot lopital pour nou al pran dimoun dan lakour. Usually, se manm lafanmir pou raport en kondisyon parey, en sitiasyon parey kot sa dimoun pa le sorti dan lakour, nou pou advise zot pour rod lasistans lapolis. So lapolis prezan li kapab asiste nou pour anmenn kliyan kot nou. Me having said that, i annan cases ki nou'n sorti pour nou al garde, depending en pti pe lo kondisyon ki pe arive. Nou konnen, parey nou fer bann balans parey. So nou'n sorti de trwa fwa pour nou al, at least donn sa premye lekout e petet pour rod sa dimoun pran li pour desann avek kot lopital. Enn bann kondisyon ki'n fer zot sorti petet? Well, mon pa le donn okenn legzanp spesifik akoz i sansib pour en dimoun. Me selman, let's say, kot en dimoun pa pe korpere ditou, menm lapolis pa pe kapab ganny li pour sorti dan lakaz, or, yeah, nou'n deza fer li. Selman depi ler, dizon, Zanvye ziska la, eski i annan bann ka ki zot in rekorde ki'n ariv devan zot, ki ti pe esey komet swisid la avek sitiasyon COVID-19? Non, parey mon dir, non, pa direkteman related avek COVID-19. Konmsi nou pa pou dir COVID-19 ki pe fer sa dimoun anvi attempt swisid. So, yeah. Annou koz en pti pe lo sa kanpanny prezan, Are You Okay campaign. Annou koz en pe lo la. OK, so depi lannen pase, nou'n konmans en kanpanny ki nou'n come across nou osi lo internet, nou pa vin invant larou, i annan keksoz ki already pe ganny fer, e pe ganny fer specifically pour suicide prevention. E sa se, Are you okay? So basically, simple question, are you okay, Carol? Zisteman, pour bann dimoun dan lakour ki pe tann nou, letan nou pe dir, "Are you okay?" Senpleman se sa letter R e sa letter U, are you okay? Pwen denterogasyon. Sa i sa non sa kanpanny pour World Suicide Prevention. I am okay. Good, very good to hear. OK, so basically, it's about donn dimoun en loportinite pour konmans en konversasyon. OK, so en dimoun petet ki ou vwar li, petet pa neseserman dan son lasyet, ou vwar li en pti pe off, de trwa zour, petet en pti pe pli boude ki labitid, oubyen en pti pe pli irite, en. Aktyelman, iritasyon i en pti pe bann sentonm depresyon ki nou pou vwar dan dimoun, en pti pe iritasyon, snap en pti pe vitman konmsi. Si nou vwar sa, i pa labitid sa dimoun. So, ou kapab konmans en konversasyon by, "Are you okay?" Ki mannyer ou ete? Ki mannyer ou pe santi ou? E from there, keksoz ki ou bezwen fer, se prezan ekoute. Ou'n demann en kestyon la. So, ou bezwen ekoute ki larepons ki sa dimoun i donn ou. OK? And then from sa larepons, petet nou kapab ankouraz sa dimoun pour pran serten aksyon. En kantite fwa nou krwar nou bezwen dir sa dimoun ki pou fer, oubyen nou bezwen donn li advice, oubyen nou bezwen, parler nou bezwen gete ki resours sa dimoun i annan, e petet ankouraz li, be petet si ou ti kapab fer sa, me petet si ou ti kapab fer sa. Me se en pti pe plis ankourazman. Akoz sa dimoun i konnen li petet en kantite fwa ki i devret fer, me selman parler i bezwen en pti pe lapous, en pti pe ankourazman. E son dernyen staz se ki ou check up lo sa dimoun. You check in, ou gete mannyer i ete, de zour apre, oubyen zour apre, oubyen parey mon dir, 1 erdtan pli tar, ou gete si in kapab fer okenn aksyon, and you check in. Ou pe demann menm kestyon la, apre de trwa erdtan? Wi. Ki mannyer keksoz in ale, eski ou'n kapab fer okenn keksoz, ou'n fer okenn keksoz depi ler dernyen fwa nou'n koze, oubyen ou pa ankor fer nanryen. So you just basically check in. OK? So sa i son formil, basically, ki nou stick avek, sa kat step. OK? Are you okay? Active listening, kot ou ekoute. Ankouraz, encourage action, ankouraz dimoun pour fer serten aksyon, and check in. OK? E kantite fwa osi mon konnen ler nou ariv kot sa encourage action, si dimoun pa fer sa ki nou krwar i devret fer, nou pli boude, nou pli ankoler nou. So sa osi enportan ki nou osi nou check in, ki mannyer nou pe santi, ki mannyer nou pe reazir, the fact ki pa pe fer sa ki mon'n dir li fer. Sa osi enportan ki nou take note of that, OK? Because nou bezwen kit dimoun pour fer sa ki zot santi zot pli kapab fer. Sa se active listening li menm, nou pran sa en active listening. Eski zot pe neseserman la, zot la, wi, fizikman petet, me eski zot pe neseserman pe tande aktivman what is going on? OK. So, bann teknik, obviously, ou bezwen, si ou pou prepar ou lekor, si ou pe swazir, OK, mon vwar Carol pa tro tro byen ozordi, konmsi en pti pe boude boude, alor mon krwar mon bezwen demann li konman i sava. So, ou pe fer en commitment ki ler mon pou demann li, petet nenport keksoz will come out. So, mon pou bezwen donn li sa letan. So, si ou konnen ou annan keksoz ou pe al fer, ou annan ou zanfan pou al anmase kot lekol, petet it's not the appropriate time, akoz ou pe, Carol, konmsi en pti pe, ou pe pran letan la pour fer sa konversasyon. So, i enportan parler ou rod, ou kree sa letan pour kapab definitivman fer active listening, akoz active listening i demann ou pour asize pour ekoute. OK, pa pour konmans dir ki pour fer, me pour ekoute. E en keksoz ki kapab demontre ek en dimoun ki ou pe ekout aktivman, se pour repet en pti pe sa ki pe dir ou. Si mon ganny konpran, konm sa ki ou pe dir mwan, ou pe donn mwan lenpresyon, or si mon pe byen tande, ou pe dir mwan sa, e sa bann difikilte. And en pti pe nodding, en pti pe eye contact, en pti pe yes, wi, konnen, en pti keksoz koumsa in between pour montre ki nou pe ekoute. Me selman parey mon dir, parler nou osi nou pe pas dan en kantite difikilte, i enportan ki nou gete whether this is, i sa letan pour konmans sa konversasyon. Si ou annan ou prop keksoz happening, then plito ou demann en lot dimoun pour fer, or ou demann sa dimoun petet pour call en dimoun pour koz avek, or donn li en nimero en dimoun en lopital or something, i ava pran kontak avek. Me selman dan sa kat step, dan Are You Okay, eski zot rankontre difikilte zot? Well, nou ganny train spesifikman pour fer sa. And again, i pa vedir ki nou toultan fer li 100 percent, konnen, nou tou nou have our off days. Me selman mon krwar avek matirite osi, ou realize petet ozordi mon osi konmsi mon en pti pe lour, me selman mon annan kliyan, mon annan klinik. Me selman i enportan, ou konnen, ki ou rekonnet ki ozordi mon en pti pe lour, petet mon pa pou fer as much ki mon ti a kontan fer. So, si mon annan en case ki en pti pe pli delika ki, oubyen mon santi en pti pe pli delika, petet mon a pas ek en koleg, just for today. Akoz mon santi ozordi mon osi. Zot kapab fer sa? Wi, nou kapab fer sa. Nou organize. Konnen, tou bann dimoun i travay anba sipervizyon, e mwan as head of unit, mon annan sa responsabilite ki pou buff up, pou petet fer en pti pe sanzman si nou bezwen dan lazournen in terms of load travay ki bezwen ganny fer. Ou pe dir load, i annan bokou zot ki pe fer sa profesyon? Dan nou servis pour le moman nou annan de clinical psychologist, en psychotherapist, nou annan en developmental child and adolescent psychologist, apre nou annan trwa provisional psychologist. So nou team pe grandi. I ase konman? Of course not. Non, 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 non. Nou annan kantite louvraz, e nou annan kantite kliyan. So nou bezwen plis dimoun, for sure. Me selman, I'm hopeful ki nou pou gannyen. Sa vedir dan en zour tipik, zot psychologist, konbyen kliyan zot kapab vwar? Usually nou book apepre sis kliyan dan en zournen. Yeah. So, at least kat bomaten, depi 8h30 bomaten nou konmanse, 8h30, 9h30, nou donn kliyan en slot apepre 1 erdtan, sirtou en initial assessment, bann review appointment, nou donn apepre 45 minit. So, within a morning, nou kapab vwar at least kat kliyan, e apremidi, usually, omwen de. Yeah. So, zot time frame zanmen i lapse konmsi, parey si ou donn mwan 1 erdtan, i pa lapse plis ki 1 erdtan? Non, unless in a crisis, in a serten keksoz, me selman as much as possible, nou keep it to an hour. E sanmenm sa nou demann dimoun pour gard zot appointment, vin on time, e gard zot appointment as per schedule. Wi, wi, wi. Nou koz en pti pe lo prevansyon, la ki nou annan pandemi COVID-19, prevansyon li menm. OK. So, parey mon dir, sa kanpanny, so, sa ti premye bout ki nou ti fer lannen pase. OK, wi, sa kat step. Basic, straightforward. So, sa la, ler nou pe pran li, nou pe pran li dan a step further. Let's say sa dimoun i dir ou, non, mon pa anvi koze, or petet usually, ler ou demann en dimoun si i OK, pou dir ou wi, mon OK, OK? Me petet ou zwenn en dimoun ki dir ou non, mon aktyelman pa OK, OK? So, what's the next thing ki ou kapab fer? Si en dimoun pe deal avek bann lemosyon lakoler, anxiety, lemosyon vreman ase pertinan, ki bann lezot keksoz ki ou kapab fer adisyonelman? E osi toultan pour mazinen pour ankouraz sa dimoun pour rod led profesyonnel si ou santi ki, konnen, ou pa pe kapab fer plis ki sa pour ou koleg oubyen ou zanmi. Yeah. E mesaz osi, fas avek COVID-19 ki nou ankor pe pas ladan, mesaz pour bann, pa neseserman pour bann kliyan, me pour bann lezot dimoun osi, ki annan, i annan dimoun ki pas zot sa lide, ler Miss Labiche, ou pa pou krwar, ki pas zot sa lide, konmsi parey ou dir, ganny bate ek lavi. Konnen, prefer suicide i pa opsyon nimero 1, me selman i la li. Yeah. At the back of the head, i la li. Yeah, kantite dimoun ki nou, i annan, pa pou dir kantite, me selman i annan en group dimoun ki nou vwar ki pou dir, me selman pa pou fer nanryen, me selman sa bann imagination toultan dan mon lespri. I pa garanti, sanmenm sa ou konnen, there's a fine line between mon pa pou zanmen fer and ou arive en zour bomaten, ou'n zis deside pour fer. So there's that fine line. E nou toultan bezwen err on caution, parey nou dir, en, cautious, parey nou dir. So nou bezwen toultan an gard. So, i annan dimoun pou dir, wi, mon pa pou fer, mon pa'n zanmen, mon annan kantite thoughts dan mon limajinasyon pour attempt a suicide, me selman mon pa'n fer li, mon pa'n fer li, mon pe kontinyen, mon pa fer li akoz either mon annan mon zanfan, mon annan mon vye paran, nou deza annan perd dan lafanmir, mon pa pou anmenn, konnen, mon pa pou fer, wi, sorrows and soufrans koumsa. So, wi, yeah. I arive. Koz en pti pe lo zot kote, konmsi kot pas dan bann kalite, diferan staz, mon kapab dir, dimoun ki vini, tou dimoun i annan son kalite karakter, son kalite limour, son kalite konportman, menm si i pe fer bann aksyon parey. Koz en pti pe zot lafason travay, ki mannyer zot take in all these kind of situations, sa bann kalite lemosyon. Yeah. Parey mon dir, nou en servis, nou en profesyon kot nou depan kantite lo nou bann, nou rely kantite lo nou bann koleg osi pour sipor. OK? So, konman bann, well, bann ki'n spesyalize, parey mon kapab dir mon menm, bann head, nou donn sipervizyon. nou bann lezot staff. OK? I part of nou travay ki nou aprann pour donn sipervizyon. Ler mon pe dir sipervizyon, mon pa pe dir ek en kliyan, en staff ki mannyer pour al fer son louvraz or this, this and that ki devret fer. Obviously, nou toultan bounce idea off each other, bann teknik, bann keksoz koumsa. Me selman i osi pour kree sa lespas pour nou staff kapab vin koze, vin debrief lo serten case difisil ki pe annan, oubyen serten keksoz ki'n arive dan sesyon ki petet in mark en pti gin, or in koz en pti pe discomfort. Konn akoz nou tou nou imen, tou lemosyon ki tou lezot dimoun i annan, nou osi. E nou pa parfe. Non, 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 non. E nou osi nou annan tou sa bann kalite lemosyon. So, i annan keksoz ki ou pou tande ki obviously i redwir ou leker en bon pti pe. So, yeah. Ou peze la koumsa, ou pa montre pour dir ou osi la i koure. Konnen mon leker pe redi la, me selman. Well, bon, pa neseserman bezwen kapab montre li pandan letan ki mon pe vwar sa kliyan. Me selman i annan moman ki in arive, pa pour dir pa'n zanmen arive, annan moman ki'n arive. I mean, pour en dimoun perdi son zanfan sibit koumsa, devan ou e avek ou, ou osi ou annan zanfan. I mean, pa fason ki pa pou redwir kot ou leker, e sak dimoun i diferan. But at the same time osi, pran sa letan to sorti pour al process en pti pe ki ou fek rankontre, ki ou fek fer fas avek, enportan. Yeah. E ta travay lo kote clinical, klinik, mon kapab dir, zot bann psychologist ki zot fer fas avek, me selman lakantite ki zot annan, eski zot annan ankor ki'n vini, ki'n azout avek sif, in fer sif monte pour zot travay avek? Well, sa ki mon pe dir ou la, i annan en pe newcomers, e nou pou annan ankor ki pou pe vini, definitivman. Pou annan? Well, nou, wi, nou garanti annan enn pe vini la very soon, ki'n fini fer son spesyalizasyon. So, i buff up nou team. Be selman ankor, I mean, wi, ou annan dimoun pour travay ki ti en pe load lo kanmarad, be selman i pa vedir ki en case ki ou zwenn i pa pou ase. Konmsi parey en case is enough, konmsi pour lazournen antye. Pour lazournen, konmsi. Yes, wi, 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 wi. Me sa, ou mazinen kekfwa ou premye case in koumsa, ou annan ankor kat ki pe espere pour lazournen. Wi, sanmenm sa menm nou balans parey kantite dimoun ki nou vwar, kantite new kliyan ki nou vwar par zour. Akoz sirtou bann new clients, ou pa konnen neseserman ki zot pe vin avek. So, ou bezwen balanse kantite new pour vwar, kantite ki ou review pandan en lazournen. Pour kapab en pti pe. Ou met ou new avan, met ou review avan? Mwan, zeneralman, mon met mon new avan. Met ou new avan. So, new, wi, yeah. Konmsi what comes, me ou'n fini deal avek sa, konmsi pour lazournen. Apre sa ki pe vini la, reste usually, en pti pe pli prepare. En pti pe pli prepare, yes. Yeah. Sa vedir bann newcomers, ou bezwen en lot leta lespri ki ou prepare avek ou bann reviews, akoz ou pa konnen what to expect avek ou newcomers. Wi, wi, wi. E kantite fwa i annan bann referrals, me selman ki nou'n vwar, se ki sa ki referral i dir avek sa ki kliyan i anmennen avek nou, i share avek nou, parey, wi, i annan en gran diferans, i annan en gran diferans. Sa vedir, en lot fason prepare ankor la. Non, be en dokter kapab dir nou ki sa kliyan pe kontinyelman complain, latet fer mal, non-stop, i kanmenm in donn serten lentervansyon, nanryen pa ankor sanze, so i ti a kontan nou input. So nou mazinen ki latet fer mal, ou diskit sa ek sa kliyan, lentansite son latet fer mal, kantite letan i annan sa latet fer mal, kwa ki petet trigger son latet fer mal. Me selman apre nou assessment, nou interview, i demann en kantite lezot kestyon, like childhood background, bann petet levennman spesifik ki'n kapab arive dan ou lavi, ki kapab, konnen, zis pour sey build up a picture, akoz nou napa test, like, disan pour nou get en portre, en keksoz. So, pour nou ganny en portre, nou bezwen kantite lenformasyon. So, nou demann en kantite kestyon. Parey petet to the extent ki nou get en pti pe founen, me selman, en pti pe vey zaksyon. Me selman, that's not the point. The point is pour nou ganny lenformasyon, pour nou kapab kree, build up a picture of kwa ki nou pe fer fas avek, bann keksoz, nou apel sa bann precedents, sa vedir bann keksoz ki'n arive avan, bann keksoz ki pe arive konmela, e petet bann precipitating factors, e bann antecedents and all that. So, tou sa la nou bezwen pour nou kapab kree en portre of kwa ki nou pe fer fas avek. Me en newcomers, konpare avek ou bann reviews, ou bann referral, bann dimoun ki zot in deza travay avek, zot konn zot. Me en newcomers ki pe vini lo son premye randevou, letan tou sa la in fini ganny dir, dizon, pas en tan avek li lo son semen pe ale, eski zot evalyasyon pour zot, zot kapab dir pour dir, eski wi, in konpran, wi, konmsi li menm li kanmenm i pe dir zot, wi, zot in trouve i annan okenn difikilte pour li konpran, oubyen En keksoz ki zot kapab travay avek. Non, nou fer sir ki avan ler ou kliyan i sorti, ki si zot annan okenn kestyon, zot demann nou, si zot annan okenn klarifikasyon, zot demann nou. Si nou santi nou pa ni annan serten keksoz, petet nou pa ankor ganny konpran, nou fer sir nou demann kestyon. Avan ler nou konmans tou sesyon, sirtou nou bann premye, parey bann newcomers ki ou pe dir, nou pou toultan etabli ki nou bann lenformasyon ki nou garde i konfidansyel, me selman at the same time, nou toultan fer dimoun konnen ki i konfidansyalite annan limitasyon. So, si ou dimoun annan lentansyon attempt suicide, oubyen hurt en dimoun, si ou dimoun annan lentansyon attempt suicide, mon bezwen enform en dimoun ki ou a deside lekel. E si ou dimoun annan lentansyon hurt oubyen touy en dimoun, bezwen enform sa dimoun. Akoz mon annan duty of care towards others. So sa toultan ganny etabli avek nou bann kliyan. As much ki nou maintain confidentiality, lo sa de eleman, nou bezwen, apre nou ganny apele ankour. Akoz nou bann, nou ti kapab ganny pran. Zot ganny bokou apel ankour, non? Wi. Bokou? Efektivman. O, wi, sirtou pour fer bann report, pour donn lakour en lopinyon of bann sitiasyon, bann keksoz ki ti pe arive. Yeah. En pti text ki tonbe, Miss Anna, i dir, "Bonzour Carol, bonzour osi." I dir, "Demann sa madanm, bann staff ki pe work dan frontline avek COVID, si kapab pas kot ou pour advice." La nou pe koz bann profesyonnel lasante prezan la. Definitivman, definitivman. Nou'n fer bann debriefing session pour zot pandan bann letan ki zot ti pe travay avek COVID, bann group ki ti pe travay avek COVID. La nou ti annan sa premye wave, mon kapab dir. So, ler i ti fini, kot keksoz ti'n kalme pour en pe letan, kot nou ti napa new cases, nou ti fer bann debriefing session pour tou bann staff lasante. Mon krwar nou ti annan apepre kat diferan sesyon. Me selman since nou pankor refer. So, si annan dimoun ki aktivman right now, i kapab pase anytime. Zot konnen kot nou lofis i ete Red Roof, or zot donn nou en call e nou organiz en appointment. Vwala, ou ki'n text, ou kapab, wi, in parey in dir, wi, ou kapab rod advice avek Miss Annalisa, pas kot li oubyen telefonn li, e zot ava vwar ki zot kapab fer travay ansanm, ou ki pe travay avek bann frontline, parey ou'n dir dan ou text, zisteman. Mon'n ganny en call la, i pe dir, kwa ki'n fer ou swazir sa profesyon, eski kekfwa i annan kek levennman ki'n pase dan ou lavi ki'n fer ou antre dan en profesyon parey? Non, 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 pa okenn levennman. I mean, nou tou nou annan sa keksoz ki nou'n pas ladan dan nou lavi. Me selman, I mean, mon krwar i pran en pti pe personalite. Mon rapel ler mon ti pe lekol, mon krwar mon ti zis available, e kan tou dimoun ti koz ek mwan. So, petet i zis en eleman mon personalite ki koumsa. And mon toultan enterese dan sa science, dan sa field, e, yeah. So, in sa keksoz mon kontan fer, mon krwar. Ziska prezan, i ok? Ekout, ziska prezan, fantastik. Ou satisfe? Very happy. Very happy. Ou pa tann okenn lavwa selman, non? Non, pa ankor tande. You never know, you never know, me selman pa ankor tande. Miss Annalisa, avan nou terminen, mon pa konnen si annan dernyen pti keksoz ou anvi partaz avek nou bann dimoun la bomaten, sirtou bann kliyan, avek bann lezot, bann newcomers ki pou vini, parey ou dir. Yeah. I mean, konmsi nou tou nou kapab fer en letan pour koz avek en dimoun. En dimoun pa bezwen vin koz avek en spesyalis, pa bezwen vin vwar en sikolog oubyen en psychiatrist or en nurse and all that. Nou tou nou kapab pran en pti letan dan nou lazournen, dan nou lannwit pour nou koz ek en dimoun, pour demann li konman i sava, e vreman enterese pour konnen konman i sava, pa zis konman ou sava, pase ale, me selman pour vreman ekoute, pour enterese, pour find out ki mannyer i ete. Definitivman. Ok. Ok, Miss Annalisa, zisteman, letan ou pou sorti la kot mwan, i annan en dimoun ki'n call, ki lot kote a donn ou son nimero telefonn, i dir i anvi vwar ou personnelman. Ok. Letan ou pou sorti la, ou a zis pase, ou ava pran sa nimero, i dir i ava vwar ou personnelman. Ok, pa de problenm. Ok. Miss Annalisa, mersi bokou pour fer en pti letan la bomaten, pour vin eksplik nou akoz sa mwan nou pe koz Prevention Month pour World Suicide. Yeah. Mersi bokou. E an menm tan, parey nou vwar, nou pe pas nou bann pti reportaz an direk lo landfill ki pe pase, me selman nou kontan nou'n ganny ou pour vin donn nou sa pti pe plis lenformasyon lo ki pe arive fas a COVID-19. Yeah. Me mon konnen pour dir travay la, sa pti gin zot ki annan. Me bon kouraz toudmenm. Mersi byen, mersi byen. E pas en tre bonn zournen ozordi. Ou osi parey. Thank you so much. Thank you. Vwala, Sesel, nou ti pe koz avek Miss Annalisa Labiche, clinical psychologist dan Departman Lasante, kot nou ti pe abord en pti pe lo sa size swisid fas a COVID-19 dan sa letan ki nou ladan la. I pa le moman pour nou al fer keksoz parey.